Guys, muntu ameneyo akuti ndi Dr Patrick Bande. Ameneyo ndithu ali ku China. Motiti masoro I think isunduzoreka inangu just a coincidence kuti zangochitika koma nkhope yake inafufuma mwa China masoso mwa China. Anyway, kama ngula amene ali ndi nkhati ndiye I mean yeah, let's just watch. Guys, I'm really thank you so much guys. Malawi cameras. Boma ndilo mweli ndati chani, boma ndilo mweli siti kusintha, boma ndilo mweli. Okay guys, I have an argument to make. Argument mene, see argument is so yeah, it's just facts. 2020, chaka cha 2020, kunachitika coup d'etat ku Malawi. Chaka cha 2020. By crook, by trick, Professor Arthur Peter Mutharika and the DPP analandidwa boma. By crook, by trick, orchestrated by anthu ajera, anthu ofuna ma personal gains, amene anatenga advantage of innocent Malawians, amene amabanga demonstrate rightfully, but they hijacked their interests and wabanga mix the personal ambitions. So people were used. People were betrayed. Because they were used, but they are fighting for them. Pomwe was just a plot. Kulanda boma. That's my assessment, and I think it's factual. There are things that you can point at and say, it's not take a bunch. And inali coalition, sukudi inali ya muntu mmozi, even Peter Mutharika, anadziwa kuda, I think people have ganged against me, the arms of government, especially the judiciary and the military. These two. And you know the names. The so-called 6 judges and the military leaders. Amana anapatsidwa maulemu chanchani. Mwadziwa mainao. To be honest, history will one day be written and these things will be in the history books. That change of government that happened in 2020 was by trick, by crook. Lero dugamba 50 plus 1 zinadutsa lidi malamulo a dziko lino za 50 plus 1. Kuti that's the method of electing president ku Malawi. Zinadutsa lidi. How do we make laws? How do we make laws? The courts are supposed to interpret the law that is already there. Parliament is supposed to make the laws, pass the laws. The president is supposed to sign the laws. The courts are supposed to interpret the law. Anapanga bwanji interpret zinthu zoti munalibemo. It was designed kuti Peter Mutharika ndi DPP achoke basi. Because anadziwa kuti akuluakuluwa taanamizira kuti abera chisankho, taanamizira koma tikavotanso mmene zinavotera mmene zinalili muja, akuluakuluwa they will still come up on top. Ndiye kuti akhalabe awinabe. So to make sure kuti taanamizira kuti anabera, so tiyeni asawine. Tiike condition ya 100 days chisankho, komanso 50 plus 1. You must get 50 plus 1. Zinthu zomwe kunalibeko pachiyambi. And aliyese Malawi. Manja lende kuvomereza.
ena nkumaona ngati yeah, this is democracy, this is maturity, this is freedom, this is what? Being tricked. Mpaka even marriage ya atitonse alliance, that alliance sinali alliance ya anthu oti akufuna mumtima mwawo kupanga alliance. They were forced by anthu amene anapanga upando aja, anabweresa akuluakulu. This is the only way. Iyi ndi only way yoti chachoselewa. Iyi ndi only way. Tasaina now. They were forced to sign. So they signed. Kubisa ma agreements awo anabisidwa. Mukwadziwa ma agreement amutonse alliance. Mukwadziwa ena so sadila zipani zomwezo zinasainira. Samaziwa zinasainidwa. Paka bana. Azungulira mitu samaziwa zinasainidwa. Anangoona atsogoleri awo ali pabwalo kaya kuti dzuwa likuswa ntengo kumasainira. That was a plot. They tried to hide. Kuti anene kuti sitina if we are not sitina pange now zina say we are peaceful people. Koma they knew they orchestrated that through atsogoleri awo amauza kuti pitani mukapangeza. Izizi ndi zinzoni ati aliyense anaona ndi maso. Palibenso zoti so ndi maso umboni, libe umboni. Aliyense anaona ndi maso. Can you explain komwe kunachokera 50+1? What was the rationale for that? Explain. Can you explain with clear evidence yoti kunaberedwa zisankho? Can you explain? Kuti 2019 kunaberedwa zisankho. Can you explain why sanabwereze so za 2019 izo kuti tione ngati kunaberedwa adi? Tiye ndipange chisankho chofanana. Why did they change the rules? You can't change the rules. Tipange so kachiwiri koma you've changed the rules to favor you. Why do you change the rules? So, my argument is something I believe in. Tizapita nacho kumanda chimezezi. Because it's the truth. 2020 APM Arthur Peter Mutharika. He's a Democrat, that man. If wali wina akanapanga za ku Mozambique ukana kuchoka bene bachi ukana chisankho chimenechi akanatha kupanga divide even ame yomweyo analikoso ku ame kwali kwanthu soti so akanatha kumvera akanatha kuwapanga divide kunchosa uyika we kuchosa. He didn't do all those things. He left. He said bye-bye. He left. The same way Donald Trump, alabagidwa boot. So you abwerera so. Donald Trump. Aisa umundumu upandile asabwerere. Makoti, kumanga, kutani. So you abwerera. Karma. Amati karma. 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 Hits you hard. Ndiye balika guru. Ajena ntambo. Don't fool Malawians. You fooled people. You are a human rights defender. Where are you today? President, Vice President, Wafodi. Nkumabwera ni ni voteleni ine. What the fuck? Anyway, history repeats itself. It's a cycle. The world is a cycle. Wait for it. Like, share, Malawian cameras, subscribe.